Ҫӑкӑртан аслӑ ан пул, иккӗмӗшӗнчен те вӑл шутра. Тупӑш парсан уйрӑмах. Хӑй ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмине урӑх тӑрӑха сутлӑха кӑларакан Чӑваш Ен 11-мӗш хут ял хуҫалӑх ҫыннисене Шупашкарта пухрӗ. Николаев урамӗнче суту-илӳ лаптӑкӗнче ҫӗрулми 2019-мӗш курав уҫӑлчӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсемпе ӑслӑлӑх анине сухалакансене, ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗнчен тупӑш уҫлакан усламҫӑсене кӑсӑклантармалли унта нумай пулчӗ. Пӗрисем кӗленче савӑтра ҫитӗнтернӗ паха ҫӗрулмин калчипе мухтанаҫҫӗ пулсан, теприсем иккӗмӗш ҫӑкӑртанах янтӑланӑ ӳт-пӗве сип кӳрекен эмел сӗнеҫҫӗ. Раҫҫейри 21 тӑрӑхри 88 пӗрлешӳ, ҫавӑн пекех Беларуҫ ҫӗрӗ ҫинчи вӑрттӑнлӑхсене уҫса паракан куравра Чӑваш Ен те вӑл шутра. Ҫынсем хӑйсем ҫӗр ҫинче ӗҫлесе туса илнӗ ҫӗрулмине ытларах хаклаҫҫӗ тесе каласшӑн. Хуҫалӑхсем кам паянхи куна ӗҫлеме вӗренсе ҫитнӗ, пирӗн пур ҫамрӑксем те, ватӑраххисем те, вӗсем хӑйсен ҫӗрулмине сутаҫҫӗ Чӑваш Республики территорийӗнче те, ҫавнашкалах Мускава та кайса сутаҫҫӗ, Чулхулана та, Хусанта та тата ытти хуласенче. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем паян ҫитӗнтернисӗр пуҫне сутма вӗренсе ҫитрӗҫ. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Сиплӗ те тутлӑ, паха та шутлӑ. Хаклашмалӑх, суйламалӑх тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрулми. Анчах ӑна ҫитӗнтерме, унтан та ытла тупӑш илме ӑслӑлӑхпа ӗҫ-хӗле тӗрӗс пӗтӗҫтермелле. Эпир кӑҫал 23 миллион долларлӑх сутнӑ пулсан тӗрлӗ продуктсене 24-мӗш ҫулччен пирӗн 46 миллион долларлӑх сутмалла. Кӑна сутас сутиччен малтан пахалӑхлӑ продуктсене туса илмелле. Ку тоже тӗп тивӗҫтермелли. Кӑҫал эпир ҫӗрулмине Казахстана виҫӗ хуҫалӑх пирӗн ӑсатнӑ ӗнтӗ пӗр. Вӗсем пахалӑхлӑ ҫӗрулми. Малашне ҫакӑн пек предприятисен шутне ӳстерсе пымалла пирӗн. Наукӑпа пӗрле килӗштерсе ӗҫлесе пымасан эпир ҫак цифрӑсене тултараймастпӑр. Паянхи кун эпир ҫак шултӑра хуҫалӑхсенче 140 пин ҫӗрулми туса илетпӗр пулсан тонна, пирӗн 24-мӗш ҫулччен 160 пин тонна ҫине тухмалла. Хальччен чакса пынӑ вӑл. Пӗлтӗрхи типӗ килнӗ ҫул ҫак уйрӑмах курӑмлӑ пулчӗ. 144 пин тонна ҫӗрулми пухнӑ. Кӑтартӑва 160 пин тоннӑна ҫитерес тесен кӑҫал тепӗр 1500 гектара вӑрлӑхпа шуратмалла. Ҫитӗнӳсем те пур. Иртнӗ ҫул иккӗмӗш ҫӑкӑра Казахстан ҫӗршывне пин тонна ытларах ӑсатма Чӑваш Ен мехел тупнӑ-тупнах. Йывӑрлӑхпа пиҫӗхнӗ ҫитӗнӳсем вара чылай тутлӑрах. Ҫакна ӗнентерчӗ кӑҫалхи курав.